أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شرح لمعة الاعتقاد, сифаташ дийцаргахь долу аяташкахь хьадогӀуш ду вай. وقوله تعالى إخبارا عن عيسى عليه السلام. Дала Ӏазза ва Джалла Ӏийсах лаьцна дийцар долчохь аьлла: «تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك». Ӏийсас элира аьлла, Ӏалайхиссалам, сурат Ал-Маида, 116-гӀачу аят чохь: «تعلم», хьуна хаьа-кх, ай Дела, «ما في نفسي», сан дегӀехь дерг хьуна хаьа, аса къайладеш дерг хаьа, «ولا أعلم», тӀаккха суна ца хаьа-кх, «ما في نفسك», хьуна гергахь дерг ца хаьа шена. Дала Ӏазза ва Джалла иштта шена нафс бохуш долу и сифат сацийна ду. وقوله سبحانه وتعالى, иштта и нафс бохуш долу сифат Дала Къуръан чохь, сурат Анъам чохь а, 44-гӀачу аят чохь аьлла ду, Дала бах: «كتب ربكم», шу Дала тӀеэцна, «على نفسه», шена, тӀаккха шен нафсана, «الرحمة», къинхетам. Дала ша къинхетам беш ву аьлла, тӀаккха сацийна бах. وقال عن عيسى, аьлла Дала, أنه قال, Ӏийсас элира аьлла: «تعلم», хьуна хаьа, «ما في نفسي», сан дегӀехь дерг, «ولا أعلم», суна ца хаьа-кх, «ما في نفسك», хьуна гергахь дерг, хьоьгахь дерг аьлла. وأجمع السلف على ثبوتها على الوجه اللائق به. Умматах хьалха дӀаяхана йолуш долу дика хьалхе берт яхана, и нафс бохуш долу и сифат, тӀаккха Аллахьана иза сацийна ду аьлла, тӀаккха цу Аллахьца и догӀуш ма-хиллара. فيجب إثباتها لله, и сифат Аллахьана сацор ваджиб ду, من غير تحريف ولا تعطيل, масалан, цуьнан маьӀна ца хуьйцуш, ولا تعطيل, масалан, цуьнан непа ца деш, ولا تكييف, цуьнан куц ца хӀиттош, ولا تمثيل, тӀаккха цуьнан масалаш ца кхуьйлуш. الصفة الرابعة, доьалгӀа долуш долу сифат المجيء, хьавар ду. Иза Дала Ӏазза ва Джалла шен сийдолчу Къуръан чохь, сурат Фаджр чохь, 32-чу аят чохь бах: «كلا إذا دكت الأرض دكا دكا», латта дегадарах дегадича, وجاء, кхана долчу къематдийнахь, «وجاء ربك», хьан Дела хьа а виъча, «والملك», малайкаш хилча хьенехь, «صفا صفا», магӀарчи дина дӀахӀиттина. وقوله, иштта Делан дош ду, Дала аьлла: «هل ينظرون», уьш ма ца хьоьжу, тӀаккха и къематде харцдеш болу нах, «إلا أن يأتيهم الله», кхана долчу къематдийнахь Аллахь хьавар бен. Сура Бакъара, 210-чу аят чохь боху иза Дала Ӏазза ва Джалла. مجيء الله للفصل بين عباده, Аллахь Ӏазза ва Джалла шен лешна юкъехь кхел ян хьавогӀург хилара, يوم القيامة, къематдийнахь чохь, ثابت, сецна ду иза, بالكتاب والسنة, Къуръанца, суннатца а, وإجماع السلف, хӀокху уммат дӀа хьалхара дика хьалхий, сахьабаш, табиӀинаш, уьш берт бахарца а. Вай хӀинца хьахинчу аяташкахь и ма-хиллара. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Бухарис, Муслимс дийцина долуш долу сахьихь хьадисехь: «حتى إذا لم يبق», ца висинчу хенахь, «إلا من يعبد الله», Аллахьан Ӏибадат деш хилларш бен, «أتاهم رب العالمين», Ӏаламаш кхиош, дола деш волу, тӀаккха Аллахь хьавогӀур ву царна. متفق عليه ду и хьадис. وأجمع السلف, уммат хьалха дӀаяхана, дика хьалхе берт яхана, على ثبوت المجيء لله تعالى. Аллахь Ӏазза ва Джалла хьавогӀур ву бохуш долу и сифат Аллахьан сецна хилар, فيجب إثباته, и сацор ваджиб ду-кх, له, цунна, من غير تحريف, цуьнан маьӀна ца хийцаш, ولا تعطيل, цуьнан маьӀна доха а ца деш, ولا تكييف, куц ца хӀиттош, ولا تمثيل, тӀаккха масалш а ца кхуьйлуш, цхьанах тера а ца деш. وهو, иза, مجيء حقيقي, бакъдолуш долу хьавар ду иза, يليق بالله تعالى, оцу Аллахьца иза там болуш ма-хиллара. Юха а дагадоуьйту вай, Аллахь Ӏазза ва Джалла шен сифат фиӀлийя ша деш долчу хӀуман сифаташкахь а, я шен сифат, тӀаккха ал-нафси, шен долуш долу сифату зат, шен зат сифаташкахь а, ва сифат, тӀаккха ал-хабар, цунах лаьцна хьадийцина долуш долу сифаташкахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьакхваьллинчу цхьана а хӀуманах тера вац, я цхьа а хӀума цунах тера а дац. АллахӀ, масалан, хьан вогӀу аьлча, вогӀур ву аьлча, кхана долуш къеман дийнахь, цхьаннен дагада мегар дац, масалан, махлукъ, масалан, хьакхваьллина долуш долу хӀума, масалан, хьадарах терра, АллахӀа оцу маьӀненца хьан вогӀур ву боху, и маьӀна дагада мегар дац цунна, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьана а хӀуманах тера воцу Дела, ليس كمثله شيء, цу АллахӀах тера цхьа а хӀума а дац, وهو السميع العليم, и АллахӀ, وهو السميع البصير, и АллахӀ хезаш ву, гуш ву иза. Цундела вай даиман ма-аллара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо деш долу хӀума а, махлукъ, масалан, хьакхваьллина долуш долу хӀума, цхьана меттера кхечу метте хьадарах терра, масалан, и санна ду ала дагадаийта мегар дац, и санна маьӀна цуьнан дан а мегар дац. Делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхана долуш къеман дийнахь шен лешна юкъехь кхел къасто, кхел я юкъ къасто вогӀур ву бохуш долчу оцу маьӀнех теша вай, муха бохуш дерг иза, тӀаккха ца хаьа вайна, АллахӀ воцчунна хууш дац. وقد فسره أهل التعطيل, оцу АллахӀ сифаташ неп деш болу, оцара цунна тафсир дина, بمجيء أمره, оцу АллахӀ амар хьадогӀур ду аьлла. Делахь а, иза хьалха дӀабаханчу уммата сахьабашха цхьаммо а и тафсир дина а дац, тӀаккха иза АллахӀ хьааьлла долуш долу аяташца догӀуш дац иза. Цул тӀаьхьа, وقوله تعالى, Дала аьлла, الصفة الخامسة, пхоьалгӀа долуш долу сифат, الرضا, реза хилар ду. Дала боху: رضي الله عنهم ورضوا عنه. АллахӀ реза хила царна, уьш цу АллахӀна реза а хила аьлла. الرضا, реза хилар ду бохуш долу сифат, من صفات الله الثابتة له. Оцу АллахӀан сифаташех ду, цунна сецна долуш. بالكتاب والسنة وإجماع السلف. Къуръанца, суннатца а, хӀокху уммата хьалха дӀаяхана дика хьалхе берт яхарца а. قال الله تعالى, Дала боху: رضي الله عنهم. АллахӀ реза хила царна, ورضوا عنه, уьш реза а хила цу АллахӀна. Сура Маида чохь 129-гӀа аят чохь боху иза Дала Ӏазза ва Джалла. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: إن الله, баккъал АллахӀ, ليرضى, и реза ма хуьлу, عن العبد, лена, أن يأكل الأكلة, цо хӀума а йоий оцу лайно, فيحمده عليها, оцу лайно ша йиъначу оцу хӀуманна Далла хастам бича. أو يشرب الشربة, я, масалан, я молуш йолу хӀума молу цо, хи молу цо, فيحمده عليها, цу тӀехь цо Далла хастам бича, АллахӀ цунна реза ма хуьлу аьлла. АллахӀ къинхетамах, цуьнан комаьршонах ду иза. Дала вайна рицкъ делла, юур а елла, малар а делла, цул тӀаьхьа вай оцу тӀехь шена хастам бича, АллахӀ вайна реза хилар. АллахӀ ша реза хиллачех дойла вай. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. وأجمع السلف, хӀокху уммата дика хьалхе берт яхна, على إثبات الرضا لله تعالى, реза хуьлу бохуш долу и сифат АллахӀан сацадарца. فيجب إثباته له من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. И сацор ваджиб ду. Цунна тахьриф ца деш, цуьнан маьӀнаш хийца ца хуьйцуш, масалан, мела ло бохуш долу маьӀна ду цуьнан бохуш, и маьӀна ца доккхуш. Я и маьӀна непа а ца деш, отрицать ца деш, я куц ца хӀиттош, я масалш ца кхуьлуш. Масалан, АллахӀ реза хуьлу аьлча, масалан, адам реза хилар санна ду аьлла дагадаийта мегар дац иза, я иштта маьӀна дан а мегар дац. Адам шена, масалан, цхьаммо цхьа дика болх бича, цхьа совгӀат дича, я цхьа хаза кхаъ баьккхича, цхьа хазахетар дича, реза хуьлу. Амма, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьакхваьллинчу цхьана а хӀуманах, шен сифаташкахь а, АллахӀ тера вац, я цхьа а хӀума цунах тера а дац. ТӀаккха адамашкахь, махлукъашкахь долуш санна дац АллахӀан ду аьлла долуш долу сифат, оцу АллахӀца там болуш, цуьнца догӀуш ма-хиллара ду иза. АллахӀ реза хуьлу, делахь муха бохуш дерг вайна ца хаьа, реза хуьлу бохуш дерг, иза АллахӀа Къуръан чохь хьааьлла ду иза, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долчу хьадисашкахь хьааьлла ду иза, АллахӀ шен лайшна реза хуьлуш ву аьлла. وهو رضا حقيقي, бакъдолуш долу реза хилар ду иза оцу АллахӀца, иза там болуш ма-хиллара, цуьнца догӀуш ма-хиллара аьлла. Ахьлу таътӀил, АллахӀан сифаташна уьш хуьйцуш, искажать деш болчара, Дала мел ло бохуш долу и тафсир дина цунна, делахь иза, тӀаккха, нийса дац иза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша реза хуьлу аьлла, цигахь лууш дерг реза хилар ду, и мел бу бохуш дерг цхьа а окху уммат хьалха дӀаваьхна йолуш йолчу дикачу хьалхено, асхьабаш, табиӀинаш, иштта и тафсир цунна дина а дан. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифаташах ду ал-махьабба, АллахӀана шен лайш беза бохург. Иза оцу АллахӀан сифаташах ду Къуръанца а, суннатца а, хӀокху уммат хьалха дӀаяхана йолуш йолу дика хьалхе а, берт яхарца АллахӀан сецца сифат ду иза. قال تعالى, Дала аьлла: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. ТӀаьхьа Дала нах хьабалор бу, цу АллахӀан уьш безаш, царна иза а везаш аьлла. Дала Ӏазза ва Джалла иза сурат Маидат чохь боху, тӀаккха 44-гӀа долчу аят чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, من يرتد منكم عن دينه, шен динах шух дӀаваьлларг милла а валахь а, فسوف يأتي الله بقوم, Дала кхин нах балор бу шуна, يحبهم, цу АллахӀан уьш безаш, ويحبونه, царна иза а везаш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена уьш безаш, царна ша а везаш аьлла. Делахь а, АллахӀан уьш безарий, тӀаккха адаман веза бохуш дергий цхьа боьсса дац иза. АллахӀан веза бохург цу АллахӀца иза догӀуш ма-хиллара, цуьнан сийлаллица, возаллица догӀуш ма-хиллара ду, адамина веза бохург цу адамийн хьолаца догӀуш ма-хиллара ду иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, يوم خيبر, Хайбар дийнахь чохь: لأعطين الراية غدا, кхана ша байракх дӀалур ма ю, رجلا, къонахчуьнга, يحب الله ورسوله, АллахӀ везаш, цу АллахӀан элча а везаш волу оцу къонахчуьнга дӀалур ю ша байракх аьлла. ويحبه الله ورسوله, и къонах везаш АллахӀна а, цуьнан элчанна а аьлла. متفق عليه ду и хьадис. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду иза. وأجمع السلف, хӀокху уммат хьалха дӀаяхана дика хьалхе берт яхана, على ثبوت المحبة لله, веза бохуш долу и сифат АллахӀан сацадарца, يحب, оцу АллахӀна беза шен лайш, ويحب, оцу АллахӀан лайшна и АллахӀ веза. فيجب, тӀаккха важиб ду-кх, إثبات ذلك, и сацадар, حقيقة, бакъдолуш, من غير تحريف, цуьнан маьӀна искажать ца деш, ولا تعطيل, отрицать ца деш, ولا تكييف, тӀаккха цунна куц ца хӀиттош, ولا تمثيل, иза цхьаннах тара а ца деш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха Къуръан чохь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьихь долчу хьадисашкахь хьадийцина долуш долу сифатех, цаьрца иман диллар, царех тешар, иза тӀехь ду вайна, делахь а, вайна хаа деза, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен сифаташкахь цхьана а ша хьакхоьллинчу хӀуманах тера воций. АллахӀ реза хуьлуш ву шен лайшна, тӀаккха АллахӀ реза хилар и муха ду, ца хаьа вайна, делахь и реза хиларх тешаш ду вай. АллахӀна шен лайш беза, тӀаккха АллахӀна уьш безаш хиларх, цунах теша дезаш ду вай, хӀунда аьлча АллахӀо Къуръан чохь хьадийцина дела. Делахь а, АллахӀан веза бохургий, тӀаккха адамана дезаш хиларий, иза цхьабосса дац иза. Дала Къуръан чохь цу Делан къинхетамах ду АллахӀна шен лайш безар. АллахӀан везаш хилар и уггаре йоккха хила йолуш йолу декъало а ю, АллахӀ реза хиларе кхачар а уггаре йоккха хила йолуш йолу декъало а ю иза. Дала Ӏазза ва Джалла шена дезанчарех а, ша реза хилчарех дойла вай. Дала шен гергахь юьхьӀаьржа хиттарх лардойла вай. Дала шен оьгӀазлонах а лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.